Diresaun Finansas Hospital Nasionál Guido Valadares sei halo verifikasaun ba funsionáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé simu subsídiu anuál la kompletu. Ho preokupasaun seguransa Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé hateten sira-nia saláriu ne'ebé tama iha sira-nia konta, maibé kada ema menus $40. Diretora Servisu Administrasaun Finansas no Lojístika HNGV rekoñese no klarifika osan ne'ebé tama la kompletu la'ós saláriu, maibé subsídiu anuál, nune'e la'ós de'it seguransa no cleaner, maibé funsionáriu kontratadu iha Hospital Nasionál, maioria mak sira-nia subsídiu anuál tama la kompletu. Tanba ne'e parte Rekursus Umanu HNGV sei halo fali verifikasaun hodi submete ba Ministériu Finansas hodi reembolsa fali. Hakarak klarifika kona-ba pesoál staff kontratadu HNGV ne'ebé maka fó informasaun ba iha média katak sira-nia saláriu 13º tama la kompletu, ou balu nian seidauk tama, ne'e loos duni. Katak iha dia 31 de dezembru, ami halo kedas konfirmasaun ba iha Ministériu Finansas, ba iha ita-nia focal point husi Ministériu Finansas ne'ebé mak prosesa kona-ba saláriu vensimentu HNGV ninian. Entaun, iha ne'ebá informasaun katak iha momentu ne'ebá servisu setengah hari de'it. Entaun, la konsege atu prosesa hotu kedas. Prosesa hotu kedas sira-nia saláriu vensimentu ba 13º ne'e. Entaun, iha momentu ne'ebá, husi Ministériu Finansas husu para atu HNGV, liuhusi Rekursus Umanus, no parte Finansas HNGV nian, atu alista fila fali, verifika fila fali staff kontratadu sira ne'ebé mak sira-nia saláriu vensimentu 13º nian tama la kompletu ou seidauk tama, atu fasilita fila fali Ministériu Saúde, Ministériu Finansas para sira kontinua prosesa reembolsa fila fali. Kuantu sira hosi kontratadu, por volta de 500 pessoas. Hosi 500 pessoas ne'e, kontratadu sira barak maka hetan ona sira-nia saláriu vensimentu ba 13º, balu maka seidauk. Tanba ne'e mak ohin sei foin halo fali verifikasaun hodi kontinua halo prosesa ba iha Ministériu Finansas. Totál funsionáriu ho estatutu permanente iha Hospital Nasionál hamutuk 500, no kontratadu hamutuk 500 resin. Antes ne'e iha revizaun Orsamentu Jerál Estadu iha Ministériu Finansas, orsamentu ba Hospital Nasionál iha kategoria saláriu vensimentu hatudu negativu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.